Gewn ni gweld. Ochr yn ochr ti'n gweld. Ie, dyma'r dewis. Dyma'r dewis. Ti'n credu y ceffyl eitha hi? Beth sy'n digwydd nawr? Beth sy'n digwydd nawr? Mae rhyw newid? Na, mae wedi penderfynu os ydw i'n gweld y gwir yma. Mae nhw hared yn ni. Mae yn wared yn ni. Ydy, mae yn. Kathleen. A'n well bod yn sicr ac yn siŵr, dyma Cath yn cymeryd yr rhiban a Pencampwr. Ydy, mae di newid munud ola eto. Ydy, Wyn Morris wedi cadw fynd a ennill y poni bach hyn yn y lledd y dosbarth y meirch, a mae fe wedi mynd mlaen i fod yn Pencampwr y boes. Môr hôl Peter Pan ar rhan perchynog Mandy Godden. Môr hôl Peter Pan wedi bod yn llwyddiannus iawn dros y blynydde, a wedi cael bywyd newydd mewn ffordd mewn dwylo Wyn Morris o Sir Benfro wedi cael ei fagu wrth y march. Stanley Grange Cocksure ac allan o Môr hôl Tinkerbell. Ond, rhaid cofio fyd, Is Pencampwr o'r gwryw yw gofio'n iawn Hatter, a dyna fe Hatter Hall Strumblehead i Eirig Einon. Eirig Einon hefyd wedi cael wythnos i'w chofio. Ond dyma ni, Môr hôl Peter Pan. Y march a tha hi ym Pencampwriaeth Gwrywaidd y Rhanfrid Cymreig. On the section, which will be the overall championship for the Welsh Partbred. A mae'r ceffyl hyn yn plesio'n lygad i, mae'n rhaid gweud, fe ddechreuon i'r wythnos a ceffylau hela o dan gyfrwy. Dyna'i waith i Pencampwr yr adran. Dyma ni Wyn Morris wedi wneud campwaith heddi ac yn cael y cyfle i ddangos doniau y march arbennig yma o flaen y gynulleidfa. Môr hôl Peter Pan yn ennill Pencampwriaeth y Rhanfrid Cymreig i'r meirch, yr ebolion neu'r adferch, ond y march a tha hi.